volanao matoa zany nampavaonao aminay ty misy dika anatin'ny vadiko izy tiako ohatra tiako vadiko zany iaraka anao matoa zany vita miaraka anao vadiko mety fa tsy tiako efa tsy sarapare anao tiako safa tsy mila ziny anao mavia sa tiaka avao izy fa nalefa na dia nambakasa amin'olobe nagnatsika iny misy mamila filaka anao sarotra atao e za fa mivolanao matoa zany nampavaonao aminay ty misy dika anatin'ny vadiko izy tiako ohatra tiako vadiko zany iaraka anao matoa zany vita miaraka anao vadiko mety fa tsy tiako efa tsy sarapare anao tiako safa tsy mila ziny anao mavia sa tiaka vadiko Tohiza appello. Ano manipody? Tohiza appello, Tohiza. Zany tandeha koragnareo volana alava appello. Nino tsy nandeha? Tohiza appello. Fa vita, cuisine. Tohiza io mbola tsy vita, mbola tsy tapaka zay anao fasa ko koragnao ndraiky cuisine-nao tandeha. Tohiza koragnao ndraiky zany tantinao zany zany tandeha io fa mbola tsy tapaka io. Mamanziny Tohiza. marahas problème zany Za tandeha telefone nakafa za io fa allo Tohiza koragnanareo. Vadiko. Cuisine zany. Aha. What are you running?